Alys Conran dwi. Fi sgwennodd y nofel wreiddiol Pigeon. Dyna. Y peth gyntaf sgwennais i erioed, dwi'n meddwl fel oedolyn, oedd darn ysgrif fer am yr hogyn yma, y bachgen yma'r enw Pigeon. Mi o gennau'r darn yma bapur yn nilyn i o gwmpas am flynyddoedd wedyn, a nath o gymryd spelan go dda tan i fi ffeindio llyfr i roed yno fo. Ddim un moment o ysbrydoliaeth fawr oedd hyn o gwbl, ond ella bachgen oedd yn rhyw fath o awen i fi. O'n i'n gallu gadael fynd arno fo ar Pigeon, drwy'r blynyddoedd i gyd tan i mi allu gorffan y gwaith yma. Pam glywes i bod Theatr Iolo wedi gofyn cael yr hawliau mwyn creu drama, o'n i'n meddwl, wel, gret. Ar y diwrnod cyntaf yr ymarferion, nath nhw ddarllen yr sgript drwodd o'r dechrau tan y diwedd. A nes i'n sgwennu'r un nodyn. Oedd o'n deimlad o wylio rhywbeth oedd yn newydd, ac eto hefyd o wylio rhywbeth oedd mor gyfarwydd ar yr un pryd. Mae'n fraint bod pobl wedi cymryd y stori a wedi gweld rhywbeth yno fo, a wedi creu rhywbeth o'r newydd efo fo. Dwi'n teimlo gymaint dros y bachgen yma Pigeon. Mae o'n bwysig i fi bod i stori nhw yn cael bywyd newydd fel hyn. Pam ti'n sgwennu nofel, mae bob dim am y broses yma'n brifat, dydy. Mae fy mhroses sgwennu yn brifat, ond mae'r proses darllen hefyd yn brifat ar yr ochr arall. Ie, mae pobl yn sgwennu reviews a pethau fel yna ar-lein rwan, ond dwi'n cael gweld pobl yn darllen fy llyfr i. Dwi'n teimlo'n nerfus am eistedd mewn theatr efo lot o bobl yn cael profiad o Pigeon. Ac ar yr un pryd, dwi'n methu disgwyl cael bod efo nhw yn eistedd yn y gynulleidfa, yn gwylio y ddrama.